Pelaksanaan vaksinasi kakanakan di hari kedua di Sekolah Dasar Islam Sabilal Muhtadin Banjarmasin dipantau Ketua TP PKK Banjarmasin, didampingi Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin wan PLT Sekretaris Dinas Pendidikan Banjarmasin. Antusias kakanakan pun sangat bagus mengikuti vaksinasi ini untuk meningkatkan kekebalan tubuh. Pelaksanaan vaksinasi kakanakan di hari kedua di Sekolah Dasar Islam Sabilal Muhtadin Banjarmasin dipantau Ketua TP PKK Banjarmasin Siti Wasila, didampingi Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin Dr. Mahli Riyadi wan PLT Sekretaris Dinas Pendidikan Banjarmasin Nuryadi, baisukan Kamis 20 Januari 2022. Ketua TP PKK Banjarmasin Siti Wasila wayah ditakuni Prima TV sangat mengapresiasi terlaksananya vaksinasi kakanakan ini. Menurut Siti Wasila, antusias kakanakan untuk mengikuti vaksinasi ini sangat bagus untuk meningkatkan kekebalan tubuh. Ya, saya sangat bersyukur pagi hari ini berkesempatan mengunjungi kegiatan vaksinasi di SD Sabilal, ya. Kita bisa menyaksikan bagaimana para petugas melakukan pendataan, kemudian screening, ya, dan anak-anak yang menjalani vaksinasi. Saya juga sempat berkomunikasi dengan beberapa anak, dan kita senang, ya, karena anak-anak kita tuh pemberani lah, insya Allah tidak ada lah yang takut-takut divaksin. Dan dengan demikian saya berharap bahwa para orang tua juga mendorong anak-anaknya untuk berani bervaksin, ya, termasuk kerja sama orang tua nih untuk mengizinkan anak-anaknya divaksin agar target, apa namanya, imunitas, apa namanya, masyarakat kita bisa terwujud, ya. Setelah vaksinasi secara umum, kemudian lansia, dan sekarang vaksin untuk anak-anak usia di bawah usia 6 sampai 11 tahun, ya. Sementara itu, Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin Dr. Mahli Riyadi memadahkan, vaksinasi bagi kakanakan umur 6 sampai dengan 11 tahun nang sudah dilaksanakan 2 hari ini sebagai upaya mencapai target vaksinasi. Karena vaksinasi ini merupakan langkah nang baik dalam membentuk kekebalan tubuh mereka. Mahli Riyadi mengucapkan terima kasih kepada kuitan peserta didik nang telah memberikan izin anaknya untuk bervaksin. Ya, hari ini kita mengunjungi tempat vaksin untuk anak-anak di SD Sabilal Muhtadin, dan alhamdulillah anak-anak ini antusias sekali ingin bervaksin, dan kita menyampaikan penghargaan dan terima kasih kepada orang tua siswa dan pihak sekolah yang memfasilitasi ini, dan ini tentu, ya, bertujuan untuk membentuk herd immunity di Banjarmasin, dan ini adalah sebuah proses yang memang harus kita lalui bersama-sama. Kenapa? Ya, karena, ya, anak-anak termasuk kelompok yang rentan selain lansia, yang istilahnya mereka ini kan generasi masa depan kita yang memang harus kita jaga kualitas hidup mereka.